Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terus niki niku nggih. Kitab niki niku karangane Mbah Mahfud Termas. Namine Hasyiatut Turmusi. Dicetak dari Minhaj teng Mekah. Niku sekitar 8 juz. Mbah Mahfud Termas niku muridé langsung Sayyid Abi Bakar Sato. Dadi piyambake niku mulazim paling lami teng Sayyid Abi Bakar Sato sing aran I'anatul Talibin. Mbah Mahfud Termas niku mulai alit umur 8 tahun mun dijak teng Mekah kalian abai jenenge Ki Abdullah. Ki Abdullah dia apa namanya Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan niku murid mulazimi Sayyid Zabidi sing aran Sarah napa Ihya. Terus Mbah Mahfud gada murid alim di teng Mekah, Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim riyen niku wis teng Mekah tapi paling kathah ngaji kalian Mbah Mahfud. Mbah Hasyim Asy'ari terus Mbah Baidawi Lasem, Mbah Gus Najih, berarti mertuane Mbah Mun. Terus Ki Maksum, Mbah Maksum Mbah Bali Maksum. Terus Ki Abdullah. Ki Abdullah niku Jember tapi asli Lasem. Terus Mbah Hamid Pasuruan Hamid bin Abdullah. Mbah Abdullah niku gadah garwa namine nak boten tepat Nyai Raihanah niku putrine Mbah Sidik Jember. Niku riyen nggih mulazim kan Mbah Sidik nggih mulazim ning sinten? Kiai Mahfud teng Budi Mekah. Mulane Rois Am niku balik teng Pantura terus mergo riyen nate di Rois Ami Ahmad Sidik. Genate dirai sami sinten Bali sinten Maksum, Bali Maksum riyen bersama Sidik badhe niku radi mencelat dugi Banten nggih Ilyas Ruhiyat niku. Tasik nggih, terus balik-balik teng Pantura sinten Ki Sahal. Ki Sahal Mahfud niku duwe bayu jenenge Misyana. Niku digarwa Ki Mansur. Ki Mansur melahirkan Gus Qayyum bin Mansur. Mansur bin Khalil. Mbah Khalil itu KTP sinten? Mbah Mahfud. Mulane Ki Sahal niku selain alim, niku ya ditetir bejo. Mergi naskah Mbah Mahfud Usul Fiqih Nailul Ma'mul niku naskah tulisan tangan bisa teng Lasem. Niku Mbah Sahal saged nyinaoni manjen piyambake alim terus piyambake ngaji walen Mbah Zubair terus bahwa kombinasi ya alim ya bejo ya anak kiai sengarang kitab rapati seneng duit terakhir salat ini niku terus kebangsa seneng duit wis mari ra iso ngarang ngono kitab pintere ngarang proposal paham jeneng seneng duit pintere ngarang proposal niku kan mesti lan iki bulan Dzulhijjah niki kula tahadus binema niki boten kula kula tenan kula niku mulai bulan Dzulqa'dah sering tirakam ya tirakate kula. Walhasil kula niki ketemu Mbah Mahfud kan tuku kitabe. Pagi itu juga kula teng sarang pesen kitab Mbah Mahfud boten enten terus pesen teng Surabaya. Wah seminggu niku angsal. Sekolah sinaoni. 7 jilid niku kula sinaoni tak acak perbab tingkat kemiripane Mbah Mahfud mbek gurune. Maksudnya dengan kitab I'anatul Talibin. Mergi nak silsilah kula misalnya kula dalam hal fikih misalnya ya, tentu guru itu banyak, cuma sing misalnya kula guru sing masyhur gada guru Mbah Mun gada guru Mbah Zubair niki sing guru nasab ya. Mbah Zubair ngaji Mbah Fakih Mas Kumambang, Mbah Fakih ngaos kalian sinten Mbah Mahfud. Mbah Mahfud ngaji kalian abai Ki Abdullah terus Ki Abdul Manan niku menteng Sarah Ihya Sayyid Zabidi. Nah ngangge nasab guru Mbah Mun murid Mbah Karim Lirboyo ngaji Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Hasyim Asy'ari nggih ngaji sinten
Syekh Mahfud terus sami. Cuma wong iso ngaku sami iku nak pantes. Kok alim murid wong alim, murid wong alim. Nak sing ra alim wis muni anut ngono ae paham. Wong aku murid ora pati alim wis pokoke muni anut. Ngancari bangun sering beksekulo. Ndek mau aku tadi murid alim dadi kiai isin temen. Kok alamat iki manfaat nanti murid alim. Mergo Zakaria Al-Ansori alim alama. Dene gagan kok murid Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar gagan murid Zainuddin Al-Maribari sing aran I'anatut Thalibin. Dadi Mbah Mahfud alim ngene di murid Hasyim Asy'ari. Hasyim Asy'ari kok ondang di murid Bakarim, di murid wong alim Ki Satori, Ki Abbas, muncet kok akeh wong alim sak Indonesia rata-rata murid Hasyim. Bakal Bangkalan juga agak di murid Hasyim. Keluarga situ kiri juga agak di murid Bangkalan. Lah anak Israel alim wis pokoke aku anut ngono ae. Tapi kita didono agama iku butuh sanad. Dadi sanad kula ya jelas, alim kula ya jelas. Karena sing ora jelas kok anut ngono ae ngono. Anut ora gelem. Ngono alim yo nyaini orang alim yo anut sementara wae kok. Mbah terus ora roh sapa. Kula nu mikir tentang Mbah Mahfud itu tenan. Mados seminggu angsal. Terus kula sinau sampai kula ada bojo kula Dik. Aku iku wis bakat kiye kuno. Anggere kitab rong tak sinau niku alif iku metu ya aku. Kon kula kadang ora ono ning Indonesia. Kadang diimpor teng Libanon. Kula nate beli Musnadul Ahmad itu teng Libanon tenan. Sampeyan pakat barang rebar-rebar. Bakat kitab ora iso maca. Biasa kan. Pentingnya sanadnya penting, ada ilmu yang kena mbogo sowan pangeran. Makanya ini spesial karena bulan-bulan suci ini kan masih Dzulhijjah. Wae bulan suci mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Nggih, terus terakhir napa? Rajab. Dadi minha arba'atun hurum. Dan cara Jawa bulan suci malah Ramadan. Ramadan itu bulan keramat itu bukan bulan suci. Bulan suci itu Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Mereka cara Quran apa? Inna iddatasyhuri inda Allahi Asyara syahron fi kitabillah Yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum Zalikat dinul qayyim. Jadi sing diarani agama iki ya 4 bulan iku sing mari agama jejeg. Terus diantara sanad-sanad sing mutawatir sing musalsal ngantos dugi Rasulullah niku sing kita nggo takarrub niku kita salat. Jadi ketika Nabi ditimbali teng Sidratul Muntaha pas peristiwa Mi'raj. Ngurungono mungkin kalau baca kitab. Ketika Nabi ditimbali Allah teng Sidratul Muntaha pas Mi'raj niku Nabi diwarai pangeran. Sing diwarai pangeran sedherenge sowan pas satu langkah sebelum sowan. Niku Nabi ngajak malaikat Jibril. Ya Jibril takut dambalo khotwatan. Jibril kenalo aku senajan to mok sak langkah. Jadi istilah sirmai walau khotwatan. Jibril pun tahu diri, dia sebetulnya beliau tahu diri sampai ngendikan ya Muhammad wa ma minna illa lahu maqamun maklum. Kita ini punya kelas yang sudah ditentukan. Itu tidak kelas saya bisa ketemu Allah langsung saat ini. Tapi karena permintaan Rasulullah walau khotwatan, Jibril maju satu langkah. Niku langsung sorok al-usfu, langsung jadi kayak manuk emprit saking kaune ini, saking apa? Sangi nopo kau gak levelin sehingga Jibril yang mundur. Setelah mundur itu terjadi munajat. Jadi itu kanjeng Nabi hamidallah bima hamidah muji Allah yang itu khasnya Rasulullah. Jadi itu at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatun apa lillah. Bahwa segala kebaikan dan kebaikan yang selalu naik, selalu baik. Tahiyat itu kebaikan sing selalu naik, penghormatan. At-tahiyatul mubarakat, mubarakatu yang tambah-tambah baik. As-sholawat itu segala kebaikan, sama. Sholawat itu segala kebaikan yang sambung menyambung, namanya sholawat. Karena sholawat dari kata silah, silah maknanya apa? Sambung. Itu semuanya lillah. Terus Allah ngendikan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bahwa salam untuk kamu Muhammad. Terus kanjeng Nabi itu spontan eling bahwa kebaikan ini tidak hanya untuk beliau. Terus beliau nambahi assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin, bahwa keselamatan juga alayna wa ala ibadillahi sholihin.
Sehingga kenapa dikatakan sholat itu mi'rajul mukmin? Sholat itu ya mi'rajnya orang mukmin karena di sholat itu ada dialog antara Allah dan Rasulullah, dan itu menjadi paket kita setiap sholat. At-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Allah jawab assalamu alaika, udah keselamatan mengenai sirah Muhammad ayyuhan Nabi, makanya pakai khitab alaika, assalamu alaika ayyuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus kali Nabi kepen takmim assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Kemudian ketika maknanya orang soleh, itu kudu anut ulama, ojo anut wong zuhud. Wong zuhud nak maknani soleh kerepotan. Wong soleh itu ora tau lakoni dosa gede, ora terus dosa cilik. Nah, cara ulama gak wong soleh iku sapa? Ya sing pantes. Pokoke pas salat iki ya wong mesti soleh. Pantes wong yo salat, pantes wong yo sujud ning pengiran ning Allah. Mulane ke pas salat ya mesti pas soleh. Mulane kena pas salat pede wae assalamu alaina Mbon Gusti, paling gak saniki sedang soleh, mungkin urusan guri Gusti. Sementing saniki nopo sedang nopo soleh. Mulane kena sholat sembuhan ter assalamu alaina waalaikumsalam. Nah, semua rasulana ora apa-apa. Pokoke saiki soleh. Dan ini penting kula aturno. Niku mazhab semua sahabat, mazhab ulama itu mazhab semua sahabat. Dan niku Ibnu Umar nanti ditanya hajat itu gento-gentone wong, beling-belingi wong hajat. Mergo mateni Abdullah bin Zubair pas iktikaf teng Ka'bah. Gento-gentone wong kok mateni wong ning ngarepe. Tapi wa semonten Ibnu Umar nak wae hajat ngimami. Hajat itu khalifah, dise amr khalifah yang ngimami, panglima. Ibnu Umar makmum ketika ditanya, "Atusholli khalfal hajat?" Kok salat gurine hajat padahal gentone ngono. Jadi Ibnu Umar innahu idana damunatin hayya ala sholah hayya ala falah ajabtu. Ya bagaimanapun sholat itu barang baik, maka saya harus mau, karena sholat itu barang baik. Sehingga saya makmum dia urusan kebaikan, ya saya makmum tidak apa-apa. Hajat pas waras, pas sholat berarti pas waras. Ya soal ini ngono urusannya ini. Sehingga ini sirinya, rahasianya kenapa Nabi ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Sebagian riwayat sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Kaya sholat makmumo, cek imam cek lacut, cek wong apik. Karena sholat ini sudah khairun maudhu, sesuatu yang baik. Tidak peduli imamnya siapa saja, pasti sholat itu selalu baik. Makanya Imam Syafi'i ketika ditanya, bagaimana hukumnya orang sholat dengan baju gasapan, dengan baju curian, sholatnya tetap sah. Ketika ditanya, sholat tujuannya kan takorup, bagaimana bisa sah dengan baju gasapan, baju colongan? Kok iso barang sholat barang elek, barang apa coba batal loh. Soal dasar ya dosa dhewe, barang apike tetep ora oleh. Kowe misalnya mengatakan maling ini sujud ora gunane, maling untuk sujud barang. Bagaimana mungkin sujud manusia yang pangeran mbok batal? Sesuatu yang baik tetap. Wani wong anut ulama aja anut wong zuhud. Wong zuhud itu ngawur, nak fatwa itu standar ideal. Apa gunane salat ijek mangan dunya haram? Apa gunane salat pembayane korupsi? Nek wong kok goblok ngene iki ora gunane salat. Nah, diwalek ini tuh goblok lu jalan banget, nah ini orang gunane lu jadi orang suatu orang soleh, tapi apa-apa goblok kira karuan, tak siapin lah iya, misalnya, apa gunane sholat ternyata koruptor ya Allah, jenengan ngaji sekian, jira gunane kok malah takut gunane sholat ya sungkem dan pengeran, paham ya? Justru merasa dosa itu sungkem sujud jadi sepuro. Lah kami nyolong, guys, baru kayak di sepuro pengiran, bala kelar nyaur, bakal balik, mau sembuh, pokoknya kan gak iso terus. Kojo sholat, mak urung ninggalo dosa. Padahal kabeh manusia mesti dosa. Berarti natijahnya, wong rasa soalnya ngajak gedeng bareng. Makanya menurut kula ora fatwa, apa sampe ke jiwa, itu iso ngaji. Tapi wajib dihormati wong soleh. Tapi nak fatwane aja. Mbok. Lha kok ngucap ketemu Yusuf, kok sering dikocok lho. Gus Jan sering ketemu Yusuf jadi nyucap. Lha tak hormat anut mah. Wong pinter aku ini. Soal soleh dene ya mpu anak soleh dene ngono wong khusyuk ngono, tapi nak masalah fatwa kan detail aku. Aku duwe sanad ke Ibnu Umar. Kula gak ada sanad tertulis sampai Imam Syafi'i ngaji Imam Malik, Imam Malik ngaji Imam Zuhri ngaji Imam Nafi ngaji Ibnu Umar. Ibnu Umar itu makmum teng hajat. Dene diriwayat sallu khalfa kulli bardin wa fajirin. Jelas nih.
Cara Imam Syafi'i ketika ditanya, lima ada tuh sahihu sholat bisa bil wajib. Karena kowe wani tentang ibadah. Nah, saya ini misalnya ngeten ana wong maling. Bar maling mlayu ning tengah ratan ana kecelakaan. Terus dekne kowe nganggo satuan yang suwut. Wong elek ada ibu-ibu apik. Ojo ngono kok wong elek tenan ngenteni wong apik liwat. Wong liwat itu udah wiridane masjid ora seneng dalan. Lah yo umpama teorine ngono berarti wong maling ora oleh nulungi wong kecelakaan. Wong yang dalan-dalan biasa bedane wedok liwat ana kecelakaan. Ojo nulung wong fasik, sing nulung wong soleh. Wong soleh lagi jamaah kan iki. Sistematik kabeh sadaya. Perkara fatwa geblek. Justru wong elek nak menawa bareng kaya nglakoni apik di sepuro. Paham ta maksudnya? Nah ngono assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe yo mlebu mergo pasiku. Soleh ana maksud terus ngono tok iku meneh. Jadi kira moto mantep assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setidaknya saat sekarang Gusti. Ini kan sedang enggak jelalatan, ya sedang enggak apa-apa, ya sedang diam di sini. Berarti kita sedang soleh. Mungkin berlanjut Gusti nak mboten nggih mangke sepuro. Wis ngono ae wis. Pahami penting kula terangaken. Terus ben sampeyan nak salat itu ngerti nek iku dialek sing luar biasa. Niku wonten sanad saking kula dugi Kanjeng Nabi bahwa itu dialek yang luar biasa, munajat yang luar biasa. Mulane kudune tiap wong salat yo gampang dadi wali. Perkarane wong iso salat hudur tenan kok kondang tenan. Kula salat sepisan kok kondang tenan. Namun bulan-bulan ini ora jelas kondang perkarane wis bersolat. Kadang nak salat hati. Tak salat sik demangane ayem. Salat sik demengenakno. Wong basa-basa ae mau sik ku mangane benten Mas. Berarti demi mangan direwangi salat. Nah zaman ajarane Nabi ra ngono, cuk nak ana pakanan ki mangan sik ben salat tenang. Dadi demi salat kowe mangan. Dadi mangan ben kok salate mangane kesusu salate tenang. Ojo diwalik salate kesusu mangane. Nah. Wong ora iso ngaji ya Allah. Semoga pangeran gak Rahman kowe tuntas yakin. Sekolah ajaran sampean bareng wis bingung ngedepi. Mun kula waca wis tentang bawah garis ning. Sing tentang bawah garis. Qauluhu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Warata temeka apa anak Nabi saat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lailatul Isra'i ing dalem begini Isra. Lama Raja Wajah semangsa ngliwati sapa Nabi Sidratul Muntaha, ing Sidratul Muntaha. Sidra maknane daun, muntaha itu kelimat. Jadi ada pepohonan yang di situ batas akhir manusia mampu menembus itu. Terus wong darane napa Sidratul Muntaha. Kados dengan Al-Qur'an wa anna ila rabbikal muntaha wa annahu wa adhaka wa abka wa annahu huwa amata wa ahya. Ghosiyat hu mongkong liputi hu ing nabi. Ghosiyat hu mongkong liputi itu ngrungkepi. Nah cara ki Jawa ngrungkepi nutupi hu ing nabi apa sahabatun. Apa semacam meko minurin sanging cahaya. Fiha kang iku ing dalam sahabat mal anwari sanging kurab nur masyaallah. Itu ada batas yang ditunjukkan nur yang sudah luar biasa masyaallah. Falakofa mengko mantek sapa Jibril alam yasir kan ora melok mlaku sapa Jibril mau sertane nabi. Jibril tahu diri langsung mantek. Ini enggak level saya kalau ikut ke situ. Faqala lahum nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Faqala maka dawuh lahum maring Jibril sapa nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh atat ruku ana ta ninggal panjenengan ya ingsun. Atat ruku ana ta ninggal panjenengan ya ingsun asiru halil maku ingsun munfaridan halid dhewean. Ketika nabi ya manusa. Apa sowan dhewe antaturi ini kalau apa sowan aku ayo wedi. Malah ajak malah ramene tok. Lah ya sowan aku wedi menawa sowan apa? Pangeran. Jadi sekunan itu ngomong sowan ngajak apa? Betul, ngajak apa? Betul. Ya benar bisa Jibril ngajak gue malah ra jelas. Atat ruku ini asiru munfaridan. Faqala ngadawa sapa Jibril wa ma minna illa lahu maqamun maklum. Wa ma minna lan ora ana iku kita illa lahu kecuali kedue ahad minna. Salah satu dari kita maqamun kecuali ana panggonan maklumun batas kan sudah ditentukan. Semana cara Jawa kita ini sudah punya aturan yang jelas. Kita sesuai level masing-masing. Terus faqala mengko sapa nabi sirma'i wala khatwatan. Sirma ko panjenengan ma'i serta ingsun wala khatwatan senajan mau sak langkah. Mbon derek kula, mbon sak langkah lah sementing nate derek.
Fasara mongko mlaku sapa Jibril mahu sertane Nabi. Fakata mongko mau ayah tari kau yang kobong sapa Jibril menuri sanging cahaya wal jalali lan kewibawaan wal hebati lan tegese kewibawaan. Wasahura lan dadi cilik sapa Jibril wa dzaba lan dadi larut sapa Jibril. Luluh ning dzaba maknane luluh. Luluh ta larut hatta sara sing dadi sapa Jibril qadrul usuri dadi sakman umprik. Jadi Jibril gawe-gawe ngono iku lumak. Mergo ngadepi pangeran, ngadepi kuwi semangat. Perkes mergo ngadepi sinten? Pangeran. Fasa mongko isyarah. Sapa Jibril alam Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat ayu salima. Gambare ento salam sapa Nabi ala Rabbi ing atase pangerane Kanjeng Nabi. Idza wasala nalikane tumeka sapa Nabi makalan hitop ing panggonane hitop. Jadi Jibril ya apik tenan. Ketika dia sudah enggak level sampai situ, nggih, enggak level sampai situ, terus Jibril kondo ning Nabi memberi isyarat. Sudah sekarang saatnya Anda uluk salam, nggih, kamane sekarang saatnya Anda uluk salam. Uluk salam kepada Allah itu gimana? Yaitu tadi pakai at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Falamma wasallama wasmasane temeka sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ilaahi maring Allah. Kala dawuh sapa Nabi at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. At-tahiyatu tes kabehane rupa-rupa penghormatan al-mubarakatuh sing penuh barokah. As-sholawatu te pira-pira kebaikan. At-thayyibatu kang apik kabeh. Sholawat sing thayyibatu kabeh lillah, kabeh kagungane. Faqala mung dawuh sapa Allah taala jawabi cara Jawa. Dawuh Allah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum keselamatan waalaikum atas sira ayuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Jadi tentang sholat itu berarti ketika Anda maca tahiyat yang mewakili dialek dawe Allah, yang mewakili dialek dawe Kanjeng. Mulane kena sholat bayangno ki at-tahiyat iku dawe nabi ning Allah. Nah assalamu alayka dawe Allah ning Kanjeng Nabi. Wis pokoke ngaji ben ro sholat pelang-pelang. Tapi ya ditompo pengiran Rahman. Iki menambahi sempurna ngono. Sing iki ditompo. Zaman akhir wong belum salat wis masyaallah tenan. Maca kok terus salatku ini piye ora sempurna. Nanti mati ora sempurna, potongan ora sempurna ya tetep ora sempurna. Cuma lumayan bisa dibenahi sithik-sithik ngono. Assalamu alaikum keselamatan wa alaikum atas sira ayuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Iki Kanjeng Nabi hebat. Ketika beliau mendapat jaminan keselamatan dari Allah, harusnya beliau kan ya sudah puas. Tapi Nabi spontan fahabba mongko kepengin sapa nabi ayakula yen to ono iku li ibadillah kedhe pira-pira kawulane Allah as-sholihin kang pira-pira saleh kang saleh kabeh apa nasibun apa bagian min hadzal maqam sang ikilah derajat dirahmati Allah. Iku bedane Nabi mbek kowe. Nabi itu tidak egois. Ketika beliau tahu mendapat keselamatan dari Allah, dia ingin semua hamba-hamba yang saleh juga mendapat. Jadi orang egois. Terus faqala mongko dawuh sapa Nabi assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Ono semanani faqala mongko dawuh sapa Allah Nabi mawon nggih. Sami itu. Sing jelas itu intine keinginan Nabi bahwa salam untuk semua yang soleh atau sedang soleh wae nggih. Nah, soleh kalau permanen berat bagi kalian dan kita semua. Atau yang sedang apa? Soleh. Apa soleh permanen? Ojo ujub nggih. Soleh umat-umatan wae merasa apa? Soleh. Ujub apa? Ujub sombong. Akhirnya untuk jaminan saking Allah lewat permintaan Kanjeng Nabi assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Assalamu alaikum keselamatan wa alaina ngatasi kita wa ala jami'i wa ala ibadillahi ngatasi pira-pira kaulane Allah sholihin kang saleh kabeh. Faqala jami'u ahli samawat. Mongko dawuh sapa jami'u ahli samawat sakabehane penduduk langit asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ini kalau terang ngurung ana tenan nggih. Jadi di antara ciri utama nubuwah nggih, di antara ciri utama nubuwah kenabian itu tidak egois. Tidak mikir diri sendiri. Karena kalau mikir diri sendiri itu aneh. Sama saya kita bedai. Kanjeng Nabi diutus pangeran kon nyelametno sapa? Ndak jawab mau. Nyelametno umat kan. Kan aneh kalau beliau diutus nyelametno umat kemudian ketika mendapat jatah kehormatan beliau meninggalkan umat. Wong angel-angel nglibatno Jibril dengan perjalanan langit ke bumi. Angel-angel nyabari ben umate dadi wong apik. Lho bareng dadi wong apik ora entuk jatah kaapian mergo Nabi egois ku aneh ta ora? Aneh.
Makanya ketika Nabi kelihatan tidak egois, ininya semua rahmat juga didapatkan orang-orang soleh, tidak hanya untuk beliau. Malaikat sak dunia, sak langit langsung ngakoni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna. Panjang dia Nabi tenan, dia ikut jenenge Nabi tenan, waras tenan. Mulane kabeh ulama disunatkan donga wa marham ummata Muhammad, Allahumma ighfir li ummati Muhammad, Allahumma asli ummata Muhammad. Kita selalu disuruh donga ngapikno ummate Muhammad, orang mau diri sendiri. Mana akhirnya kalau kula lah berdoa, kula begini sebentar berdoa. Misalnya kalau mau suaraku tetap pengumuman gelombang kedua dan para penggemarnya. Mereka kata ulama sih juga, ya Allah jadikan kula ahli surga. Sebuah abek mantel borak dan mesti dan itu mesti dan para penggemarnya. Cocok ra cocok semua beri dan. Lah aku yang enak ra musuh ahli surga gitu. Saya lek turunan gak loyal plus gak jelas. Tapi piye saturane hukumnya Allah ora oleh ulama apa? Iku cocok ra cocok wis. Dan kamu nih dalam kesalahan pengiran ulama jera munidan. Harus menapa? Dan bon marem dadi ora salim tenang ae. Anut guys. Syukur-syukur alim. Ora wis kepeksa wis piye takdir. Ngalim yo angel tenan. Daripada anak senganya sampai gelombang kedua sinteni aja. Jadi kalau ujian mahasiswa gelombang pertama apa? Lah itu kacek tau ora kok. Nek nganti kacek 100 tahun ya repot. Lah itu sempatan. Biasanya ya kacek napa? Masuk gelombang pertama di ngono saiki terus gelombang kedua biasanya ya napa? Muga-muga ora usah kacek ora ora. Nek teknis iki atur panitia kiamat ora ora. Kanjeng Nabi sange senenge umatnya nate Allah nate dawuh wala saufa yu'ti ka rabbuka fatarda. Muhammad kamu akan dikasih Tuhan kamu, kemudian lewat pemberian itu Anda akan puas. Fatarda maka kamu ridho, kamu puas. Jawabnya Kanjeng Nabi piye? Fa la arda wa la khudum ummati finnar. Saya tidak akan puas selagi satu saja dari umat saya yang pernah melafalkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah finnar. Tidak bisa Gusti, saya tidak akan puas selagi satu saja umat saya yang pernah bersyahadat masuk neraka. Nabi nangis terus akhirnya Jibril diutus bilang sama Muhammad, saya tidak akan membatalkan doa dia. Mana wong min ummatil ijabah wa atusan tahun ning neraka tetap disyafaati Kanjeng Nabi. Karena tadi itu sudah janjinya Allah mbek Kanjeng Nabi. Kowe kudu percaya. Kudu percaya karena tadi sesuatu yang benar itu tidak butuh orang benar. Saya ulang lagi, sesuatu yang benar itu tidak butuh orang benar. Saya ini misalnya ngono, ana wong bar zina bar maling. Terus ana wong kecelakaan ning dalan. Ayo wong zuhud kon fatwa. Wong iki wajib nulung apa selesai lagi nulung? Ya jawabnya. Wajib nulung kan. Ketika nulung justru nak menawa dadi sebab itu sepuro pangeran ra iso kok lemune apa gunane wis wong elek nek nglakoni apik. Lha berarti kok menutup semua kebaikan dari hamba Allah. Berarti ke darane wong apik kudu syaratne apik sik. Salat kudu apik sik, nek apik ra usah. Salat. Kau zakat itu dunia suci se, nak dunia mijak kotor rasa zakati, malah gedeng bareng tak sarap bareng. Mulanya nih, kalau bolak-balik matur, Nabi itu punya dua sisi, ada standar a'la syurut, syarat ideal, ada standar kebaikan itu absolut. Contohnya nih, misalnya Nabi ngendikan tentang sholat. Ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa'an fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa'an fa asanuhum fa in kanu fil fiqhi sawa'an fa aqdamuhum hijrah fa asanuhum terus di sini fa aqdamuhum hijrah terus. Orang yang berhak jadi imam satu yang bacaan Fatihahnya paling benar. Itu ya dawuh Nabi. Jika Fatihahnya benar, maka yang paling berhak jadi imam itu yang ahli fikih. Jika ahli fikihnya sama, yang paling berhak yang paling sepuh. Jika sepuhnya sama, yang paling berhak yang hijrahnya dulu. Itu standar ideal. Memang idealnya seperti itu. Tapi Nabi nanti ngendikan sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Salat itu kebaikan absolut. Maka kamu boleh makmum cek imam fajir, wajib cek imam wong apik. Ngajak apik. Mohon sebagai riwayat sallu khalfa mangkola. Ya cek salate rapati bener lah ngajak apik. Wong iki kapan elek lah ora bersolate wis saya. Sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sekarang sampean saya tanya, salat itu kebenaran absolut apa nisbi? Absolut kan? Kalau kebenaran absolut siapapun baik melakukan itu, kayak wong loro wong kecelakaan.
Apa terus kowe gawe aturan, kowe fatwa, misalnya kowe pidato nang ndi cerita. Syaratnya yang bisa nolong orang kecelakaan adalah satu, dia harus soleh. Dia tidak pernah zina, tidak pernah maling, tidak pernah korupsi, tidak pernah berbohong, tidak pernah macam-macam. Orang kecelakaan rana sembunyi orang kabeh tahu dosa. Kiai tahu dosa, bodoh ini macam-macam. Ayo siapa yang tahu dosa? Pak Mustafa mungkin dosanya orang zina, orang maling, tapi bodoh ini gue bolak-balik. Apa misalnya? Nah, ini orang nak korban iling. Nah, misalnya kalau dokter bolak-balik, Gus mungkin dari kalau baturi 5 menit turu. Bodoh itu orang bodoh. Tapi kalau gede rakyat, yang bingung bisa turun nikmat. Nah aku nyala diri turu berarti nentang nikmati Allah. Ya wes akhirnya aku insirahu sabri. Wah, tapi aku tak ngerti jadi wong nyewayani. Dan ya semua. Tapi aku tetap darani ku ape. Timbang melekan terus eling masalah terus stres malah repot. Sampai turu. Kalau kiai ilmu nakal tetap bisa ngomong santri model ini bisa. Jadi cukup lah ilmuku menganalisis dia ini jadi cukup. Nah seperti itu. Sekarang sholat itu sesuatu yang baik enggak? Baik. Kalau sesuatu yang baik absolut siapapun boleh melakukan sholat karena kebaikan seperti tadi saya sudah nyontohkan bolak-balik. Loro tambah loro itu papat. Rektor Al-Azhar yang muni papat. Lonto yang muni papat. Koruptor setelah ditangkap KPK yang muni. Karena kebenaran absolut siapapun berhak melakukan itu. Karena kebenaran. Makanya syahadat la ilaha illallah boleh diucapkan siapa saja. Orang pernah maling, pernah zina, pernah kafir ratusan tahun. Boleh enggak melakukan la ilaha illallah? Boleh. Dan menjadi muslim apa enggak? Muslim. Andai kan syaratnya orang soleh. Saya soleh, saya lagi ngafal mau. Udah ada malah gedeng bareng. Karena saya tak bedai, ngafal la ilaha illallah orang kafir yang puluhan tahun menjadi muslim enggak? Sebelum itu dia baik atau buruk? Mereka kebenaran absolut itu bisa dilakukan siapa saja. Mengenai Imam Syafi'i ketika diprotes, kaifatus sahih salat al-fasik salat al-ghasid, ma'nahu taqarraba ila Allah bisa bil husbi. Bagaimana Anda mengesahkan sholatnya orang pakai baju gasapan, padahal sholat itu taqarrub, masa taqarrub nggak pakai gasapan? Imam Syafi'i menentang. Kowe wani nganggep sholat ora penting, kowe wani batal loh. Wong sujud buat pangeran iki, Bu. Batal loh. Fa sholatuhu sahih, fa sholatu wong nganggo baju gasapan sah, sujude sah, gasate haram wis ngono kok. Tapi tetap sah. Tapi aku orang Mustafa nyolong duit bapak itu disalam template ning aku ora hukume iki ora. Nyolong salam template no. Kiai yo ora roh nang iki. Aja mau sujud colongan tok oleh. Enak kok. Nah makanya seperti itu, kita ini pasti hamba yang soleh, setidaknya saat sholat. Kayak Ibnu Umar ngukumi soleh hajat pas sholat. Dia gendaikilah pas sholat, dia makmum. Lalu dari Ibnu Umar, kenapa Anda makmum hajat? Ketika ada pengumuman khayalan sholat, khayalan falah sama aku diajak sholat, masa Anda? Nggak mau. Meskipun aku yang bermeni hajat, tapi yang dia pas sholat ya nggak apa makmum. Nah, sehingga ulama biasa makmum dolim-dolim biasa cocok kelompok tertentu, arah kelompoknya mau makmum digoni wong diubah misalnya mengubah aneh-aneh ini rasa ngaji tak jamin serang jelas rasa ngaji nah rasa ngaji mesti kalau kulau fatwanya wong alim standar kalau fatwanya itu ulama Mekah mesti setuju, ulama Mesir setuju, wong alim itu sandinya sama kok ada fatwa itu mesti sesat, mesti alim karena hadisnya sama, kita pasti model-modelnya sama. Yang jelas Nabi nanti ngendikan al jihadu mandin ma'akul libarin wa fajirin, berjuang itu wajib. Cek sing melok berjuang kowe cek wong elek cek wong apik. Saya kita takoki preman-preman Islam sing ora tau salat iku ana wong bangun masjid bangun gereja seneng ndi wis jawab deh seneng bangun masjid senajan dekne ora salat tapi misalnya ono berita nek kenapa bangun gereja ojo nanya wong kira wis kan bangun gereja lagi nak orang pucuk selalu, tapi tetap bocor. Ada wong. Ya betul. Ini tetap soleh. Dalam komentar itu tetap soleh. Soalnya sholat itu asa. Nah kalau tadi diceritani tadi aku, dia ini kapal feri. Nggak tahu sholat, no? Kerja di Malaysia. Bapak hasil ceritanya kapal feri itu karena hari Jumat ada yang sebagian besar penumpang TKI itu Jumatan. Sono ciri non gremeng, wong kapale wong akeh dake digo Jumatan. Ini dijotos sing gremeng.
Padahal di Cina ini wani gemem mergo kanca wong Islam ra salat. Sejak khususnya nggak sholat. Lu kok ora sholat kok malah jotos. Wah, aku ora sholat lah kalau nggak sholat tak jotos. Ini cerita gue betul-betul tenang ya. Wah, aku ora sholat Gus, tapi orang yang dia itu tak jotos. Wah, ya masalah itu ya apa-apanya lagi kapan-kapan sholat. Wah, itu butuh waktu. Oh, penting. Yes, mau ada pengiran, yes mau terniku, yes sunai pengiran. Wah, akan kan? Wah, barang apa yang absolut itu ora usah syarat, barang apa yang absolut ora usah syarat. Mau contohnya ana wong bar maling, terus ana wong kecelakaan. Nek aku darani syaratnya apik iku kudu apik sih, berarti wong ora oleh nulung wong kecelakaan. Wong elek jur. Ora oleh. Sama tak ceritani, kabeh ulama dia ceritani iki. Bahram al-Majusi ini elek-elek wong. Mereka saking pinternya nanti jadi wong elek. Bahram itu rojo, dia anak wayu. Barang nangan-nangan itu roh elek-elek Jokowi mikir. Lah iya kok enak, sing mata aku kok sing ngrasakno wong liya. Dadi dirabi dhewe, nek elek-elek kok. Perhitungannya masuk akal. Musuh mata aku kok dirasakno. Ya gendeng tenan jeneng bareng. Pas mau bulan madu bawa wonten Armala itu rondo betul ublek, cara rian ublek betul center, orang suka di Serrano center hampir diparani balik nih enggak gambiran menit balik nih sampai salah samarot, sampai 3 kali bareng sampai 3 kali bareng mututi ternyata itu anaknya 3 itu nangis betul pinter nangis takoi dah kena apa dengan tenggen kula tak parani kok melayu. Kula niku tiyang muslimah, nak eling jenengan Majusi kula ra sida tulung jenengan. Tapi anggere ke omah anak kula nangis, kula kepengin njaluk beras jenengan. Sehingga dekne tarodut sampai berkali. Iku jare bareng pun mbah jenengan mriki mawon. Moh den, mak gantung tipikal dhewe raja lho. Gak sida kelan. Kula syaratnya ra sida lho, dadi wong saleh. Ra sida kelan. Diterno dhewe. Saat detik itu juga Allah maringi tobat ini. Detik itu juga gara-gara ngetero gandum nih. Digawa deh. Iya gitu. Padahal dilakukan oleh orang yang fasik. Tapi kebenaran sedekah adalah kebenaran absolut. Paham ya? Awas jadi wujud goblok tak lawan nanti ketemu pangeran. Kau yang aturan itu itu soalnya nak fatwane dikoreksi sih. Nak sesuai fatwa yang alim diikuti, nak orang ya. Dan tak semata kok, cara dikoreksi itu sekolah alim. Ya, takut sementara wah, angel temen. Sementara, sebenarnya nang alim ra usah sementara ya. Mau kapan alim menjuara roh, pokoknya sementara. Wah, angel temen. Ya tadi, makanya Rasulullah menangandikan mangkola lewat dakholal. Terus ada yang tanya, wa inzana wa insaroko meskipun pernah zina pernah maling, jawab Nabi wa inzana. Karena kebenaran absolut tidak bisa dibatalkan oleh perilaku sosial. Di 2 tambah 2 itu untuk melipat. Maling yang melipat, koruptor yang melipat. Terus buat apa masih Azhar? Bah, ya Syekh Al-Azhar 2 tambah 2 kata maling, kata gento, kata koruptor itu 4. Anda sebagai orang soleh jawab berapa? Apa tuh? Wah kamu ini 5 bener kembar. Ya rektor genting semuanya. Lah iya misalnya kita provokasi rektor Al-Azhar, rektor Al-Azhar, alim-alim ini misalnya alim, jadi ketua Al-Azhar. Mbak Al-Azhar, kalau nanti tangkrut lonte. Nah, tangkrut lonte, dia tambah 2 ini jadi nih, apa? Kalau tangkrut koruptor, dia apa? Tangkrut copet, dia apa? Wah, berarti yang ngelak, tak pakai 2 tambah 2 ini, apa? Jenengan sebagai orang soleh, cara jenengan pinter 2 tambah 2. Terus jadi, wah, lalu itu, butuh kurang kembar. Itu darahnya rektori gebet, orang. Terus ketika jawab 4 itu karena setuju lonte, apa karena kebenaran absolut? Kebenaran absolut. Sehingga lonte pun boleh melafatkan la ilaha illallah. Makanya kata Nabi siapapun melafatkan la ilaha pasti nanti masuk surga meskipun pernah melakukan kesalahan. Salah kebaikan. Itu lah Mustafa baturi kula wis niat khidmah wong direwangi rawar bojone. Bukan bojone bosen masuk dalam perkara Mustafa. Kalau curiga. Kok nanti gelem itu ono apa? Aku ora profesional ben taat be guru, serai-rai ngene ora taat. Wis diperhitungan dhewe, di rumah juga diabaikan wis baturi apa? Wis ora kok terus salah ya ora wis.
Tak, itu kebenaran absolut, nulung guru, meskipun dalam melakukan itu salah. Turu ngorok sewu, guru nurung terus. Terus kayak uang batu ribu, sama di ibu tua, batu ribu apa? Direwangi raning Jakarta, orang merantau di Malaysia, mereka di ibu sepuh baturi. Meskipun es baturi orang salah. Wah ibu gak ada kopi turu, wah ibu butuh digandeng turu. Tangkap blok TV bal-balan. Tapi kan lumayan baturi negara di bangsa minggap neng Jakarta. Ini kan pengiran di tengah capek kok gelem tengok-tengok semua. Tapi ya pas-pasan aku ikon terus ya mau tetep. Ini semuanya lagi kita udah pengiran yang ngono iku konsolat yo. Soal ada eling macam-macam, utang eling macam-macam ya eling. Mas setan kena dia kali. Setan itu goblok ora karuan. Tak warai zaman nak. Niki ceritane Said Muhammad teng kitab Syariatullah Khalida. Setan itu kena jaga, Abu Hanifah itu pinter tenan, pinter tenan. Ana wong niku lali, wonge kedonyan. Duwe emas niku batangan, dipendem ning bumi. Diselan gak ono bank, gak ono berangkas. Dipendem ning lali dene, ditakok dhewe lali. Takok Abu Hanifah. Ya Abu Hanifah, saya ini punya emas tak pendem kok lali. Abu Hanifah semacam mesti tak medhit elek mesti. Niku carane eling sepundi. Abu Hanifah aja sempat ngeter. Hadza laisa min masail fikih, ini tidak masalah fikih. Tapi aku roh caranya ngakali. Wa innali bidzalika khilah, saya punya caranya. Ini cerita tentang banyak kitab lah, termasuk tentang kitab Sayyid Muhammad. Caranya seperti untuk bengi ke tahajud. 10 rakaat atau pira-pira tahajud. Tenanan dalam pengiran. Mun ngoten tok iya. Tenan tahajud. Bareng tahajud lagi 2 rakaat eling masih ning jauh wedi. Iso-iso soalnya Abu Hanifah baru 2 rakaat saya sudah eling. Lha aku serah kelakuan setan. Nah lo salat itu dhewe dunia. Ternyata kepancing deh. Jadi lama sampe cerdas setan dia kali. Jadi dia aku serah mesti kena salat diri di setan penuh. Dunia mulane ketakon. Salat eling kabeh dunia nih. Tapi gue video tajud. Jadi setan itu termakan tuh ini. Cara aku jadi setan itu tetap rasa eling. Setan itu goblok. Jadi orang dengan dipinter ngakali apa? Itu sekarang bunyi tajud lah. Itu kan apa? Barang isu ebe. Dia contoh tajud masuk apa? Di foto langsung eling. Jadi apa ya aku ngerti. Mesti mau eling mengira tuh setan diganggu. Eling no. Dunia ini. Orang setan itu gedor sakit. Bisa pinter nganti ngakali setan. Rai iso. Aku lah iso hal mau ngakali apa? Setan. Nabi guru tak warai. Trik mengalahkan setan. Kecuali kayak setan dewa, angel itu. Angel banget tuh terus. Sama setan itu. Paham gitu, atau sama kudu yakin nak Rasulullah itu yang luar biasa gitu, atau soleh itu tidak harus kalau gimana yang zuhud kudu ideal buatan gitu, tak balik mana gitu soleh itu orang kalau gimana yang zuhud tekan apa? Tekan ideal, anggar barang apik yang buat lakoni, ya jenenge ngelakoni barang soleh dan lewat itu kita harap-harap di sepura Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi misalnya gue ngerasa dosamu akeh, seneng sedekah, seneng tahajud, seneng wong saleh, nak menawa sebab kebenaran ini semua dosa kita di sepuro Allah Subhanahu wa taala. Kados Bahron niku ceritane ngoten to. Ana wali turu ning dekat Multazam. Ketemu Rasulullah dititipi salam, "Cung salamku ning Bahron, omahe iki." Bareng dicari di alamat ternyata anane Bahron sing agamane maju, wis ngono terkenal rabi anake. Soalnya fasik lah. Akhirnya dia yakin waduh mimpiku salah, tapi mosok Rasulullah salah. Akhirnya dia mamang, tetap akhirnya mau nih Bahrom. Mau Bahrom is dia wong lugu lama is. Ya Bahrom, aku mimpi ketemu Nabi kon salam neng kue. Aku akhirnya janggal wong majusi. Tapi ini dari Nabi tak sampai no. Akhirnya Bahrom, kue udah amal lo pokok nanti malam ini dipetuin Nabi. Terus Bahrom cerita, tadi malam ada kejadian begini. Akhirnya dia Islam. Gara-gara haru, tapi beriku sudah untuk hidayat, usah sido kelon, paginya Islam. Artinya gini, dia yang majusi saja punya amal yang bisa di ACC diterima Allah, karena amal baik adalah kebenaran absolut, siapapun boleh melakukan.
Mana kadang-kadang berlebihan gitu, yang zuhud itu nak fatwa berlebihan. Wong nak amal sholat kudu atine totos, kambine totos ditotot piye meneh, bae ngape sholat ya wong apik ngono aneh-aneh. Ditotot-toto malah ora sida sholat. Akhirnya was-was anggere wong disampaini pas takbir, Allahu Akbar dadi. Mergo maca napa? Ati sholat kok ora kena sholat, wis wong apik sholat ya wong apik ora wis aneh-aneh. Aneh-aneh wae. Paham ya, sholat rasa was-was ya. Nah masa fantasi di samping itu, so wira berber. Ya wira berber dari imam ruku ada jadi, lo boleh jadi perhitungan. Mereka nak menangi ruku berarti menangi saroka. Lo was-was jadi perhitungan. Aneh-aneh, ada wudhu banyak saat jeding dintekno. Apa sing nyicekno itu banyak, sing nyicekno kersane Allah. Wudhu mewah, nak wong ngersakno suci ya. Malah nggak ada saat jeding malah masjidnya sakit tuh. Sanune cepet rusak, listriknya larang. Nih jadi nak nyumbangnya raga nggak roga. Gue mikir bro. Wah mana aneh, biasa umum gue. Kalau gue kan sholat makmum Mustafa, kau saya umul kaum akrohum di kitabillah. Sembra imam paling alim, paling macane bener. Ya Mustafa ini namanya aku merasa berarti. Mana ya repot. Mau gue dalam. Imam fatihah bener tuh orang majus tuh orang ini jamaah yang dalam perkara yang mengontrol imam itu ada sholat apa eling imam apa eling pangeran apa eling saya ini sholat kan eling pangeran atau eling imam eling pangeran alhamdulillah Gusti jangan baringi sujud ternyata sing sujud raku lotok ning dalam-dalam ya akeh sujud akeh jamaah alhamdulillah Gusti sing nyembah jenengan raku lotok kata tembudi-budi kata mana imamnya rada salah menjadi tiang desa Gusti menjadi sepuro untuk lalu nanti ini kisah nyata kalau zaman itu tahun bintang sekitar 97-98 pertama-tama teng Jogja ini umbal ini ngebis ini ngebis ke Pati berarti numpak ban double duki Purwodadi numpak bis relani duki Solo atau Solo Jogja yang kalau jauh tapi ada santri sarang ngomong sekawan dari sing derek ngaji kalau teng Jogja pas di tengah Purwodadi itu ada jamaah Jumatan orangnya itu hanya 16 Imam Fatihah ora bener jumlahnya juga 16. Santri kula sing ngaji kula udah ya ada. Nah, aturannya gitu kalau tidak sampai 40 harus ya ada. Karena sebaiknya duhur bukan apa? Jumatan. Ayo kula ora ya ada. Saya tetap kok. Ngajian ora ya ada. Wah, aku mantep salatku ditampa. Mantep ngono ae. Wis sampe inti madzhab cara Imam Malik atau Ahmad bin Hambal itu sementing jamaah. Cek papat 6 minimal 6 cek rolas yang penting keceluk jamun hanya jamun itu kelam maka Jumat dari kata apa? Jamun rumah ya sudah seperti itu ternyata setelah saya komunikasikan betul duhur mawon masyarakat sini tidak mau Jumat kok sholat duhur ya pinter alasan masuk akal juga ini cara fikih kalau nggak sampai 40 kan disuruh sholat duhur tapi mereka tidak mau duhur kok Jumat kok nah seperti itu kita harus intikal mazhab bahwa ada ulama yang membolehkan Jumatan di bawah 40 ya. Nah kemudian Imam Syafi'i itu alasannya nggak benar rasa tersinggung biasa alasan Imam Syafi'i itu sederhana karena kalau orang itu 40 pasti salah satu di antara mereka wali ini yang ada di kitab I'anatul Talibin jangan-jangan kalau kamu udah diterima ada yang diterima karena ada wali tapi zaman akhir satu selawuran wali ini paham ya? Bulat kabeh sakia ini bulat. Ayo saya ini. Bisa batang bulat kau sama wali ini. Saya bisa akhirnya kumpul yang 200. Nah mesti orang wali ini. Ayo. Untuk curhat jelas ya ada. Jadi imam ikut imam dia ayo misalnya. Ada wali-walinan. Terus ora usah ngono. Piye-piye salat Jumat jenenge sujud ning pangeran. Kowe wani batal sujud. Terus aku madzhab Imam Syafi'i iku. Salat iku rukuk, salat iku sujud. Kowe wani batal sujud ning pangeran. Kowe wani ketemu pangeran. Mustafa, Bunyi ning sujud ning aku ning Purwodadi ning pedalaman. Sujud tenan maca subhana rabbiyal a'la. Kowe berani rasa. Kowe rasa nang sujud aku. Kowe wani jawab pertanyaan pangeran. Ayo wani to ora? Gak wani kan? Mulane menengah ya wis. Kecangkeman ngono salat coba komentari. Nanyalane wong wae ora usah apa? Salate karena kebenaran apa? Absolut. Eling-eling ya. Mun kula waca.
Hadza wa illam yahsul. Faqala maka dawuh sapa jami ahli samawati sekabiane penduduk langit, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nggih. Alhamdulillahil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Apa?